Inggih, Ratu Ida Dané titiang sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Titiang pamilet Wimbakara Sloka saking Désa Adat Munduk Uran, sareng nagingin galah sané becik puniki. Sadéréng puniki titiang nglantur, lugrayang titiang nglungsur wara nugrahan Ida, pamekas majeng ring Ratu Hyang Aji Saraswati. Dumugi sajeroning Wimbakara Slokané puniki wénten pikenohnyané. Kariinin titiang antuk ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih kaping ajeng majeng ring linggih dané panuréksa sané dahat wangiang titiang. Linggih Ratu Ida Dané titiang sané sida nodia sajeroning Wimbakara Sloka kadi mangkin taler sané wangiang titiang. Mungguing sajeroning sané ngwacén wimbakara puniki wantah semeton titiang Madé Puspadana. Taler makadi titiang negesin wimbakara puniki I Ketut Sugiarto. Indik galah puniki ngiring durusang. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Ngiring-ngiring sané mangkin iraga maparilaksana manut sajeroning swadarmaning iraga suang-suang. Tur sampunang maparilaksana nganutin nagingin sajeroning pala. Taler sajeroning kauripané puniki sampunang maparilaksana nitinin sajeroning daging-daging kauripané puniki nganutin pala lan parilaksana. Nganutin raris swadarmaning raga sané sampun kacumawisang. Inggih. Ratu Ida Dané titiang sareng sami sané dahat wangiang titiang. Ngiring-ngiring maparilaksana manut ri sajeroning swadarmaning iraga ri kiring jagat. Taler mangdané sida asih asuh majeng ring sarwa maurip sané wénten iriki ring pakardin Ida Sang Hyang Widi puniki. Taler mangda sida asah suka kalawaning duka, tur mangda sida ngampurayang sarwa mauripé sané wénten iriki ring jagaté makasami. Inggih, sané mangkin wénten Sang Rumaga Putus, Sang Rumaga Wiku. Setata éling ring angga, taler kaemban olih Sang Rumaga Atma. Ida puniki setata éling ngrestiti majeng ring Ida Hyang Parama Kawi. Punika wantah Sang Rumaga Putus sané dahating mautama. Inggih Ratu Ida Dané titiang sareng sami sané dahat wangiang titiang. Kadi asapunika prasida titiang nagingin wimbakara slokané kadi mangkin. Kirang langkung unjuk lungsur antuk titiang, banget titiang lungsur geng rena sinampura. Pinih untat sineb titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.